What? Oh, oh. Go an maithigí agus fáilteisteach chuig an bras ócáid se. Ó ja, ba bhaidlumm ráiteas a dhéanamh faduda víris an chorón. Farír tá an víris seo ag scapú go tappaí. Ní raibh a haon búrtha faduda go dtí go bhacama an ngáiliú an seachtain se chaite é. Se, an ngáiliú. Tá daoine ag irí éilú ach is cosúil gur deacair an rud é sin na dhéanamh. Arc Harry agus Meghan, se. Agus is cosúil gur shrí Netflix a scapú víris an chorón. Pato, 1 second. Céad tú caint faoi? Faoi víris an chorón, a chean. Is cosúil go bhfuil go leor daoine ag arc The Crown ar Netflix agus do bhair sin tá ba acu leis an deilech riaga is asna. Mil capi bheith caint faoin víris chorónaí? Híl meise gur bhí an chorón a bhí geiste go. No, agus rénos Pato. Ní aibriún sé sin sé víris na gorónaí. Na gorónach a bhechan sin de réir cuasaí gramadaí. Oh, fine. Jesus. Well, ní meise a scríb an script seo bíochas agad. Agus tá sé deacair a bheith cinnte uaireanta céir is ceartán nuair tá tú meascú an Gaeilge agus béirle le chéile. Bhfuil is agad. Bhfuil me le cararlumm hís agus stáisiún petrol le hana agus dúirte tá má fáil gháis. Agus ní raibh me cinnte an é go raibh sé a fáil gháis nó a go isteach chun cargháise áil. Agus ní raibh me géireadh céiste chuir tas agad. Oh, se, tuigim. Agus an rá cór bhíige bhar sé salach? Well, bhí sé salach is dói. Ach, tá murdaí gur tú fáil gháis. Like, you know, boss, ní bheith tú a bacú leis an carach le nach an airad na meach. All right. Ó, se, agus uair eile an seirtain se chaite, bhí me capi búla le mo chara mags. Tá mar seo, cóil tú. Tá mé hir. No, ní éicim hú. No, here. Ní éicim an seo hú mags. As in, níl mé her. Níl tú her. An ró sex change agad. Cad is anam dat nis má seo dé nach mags hú. Is fucking minefield amachchas tá an. Ja, se, tá sé ráte go an sin. Chean, bud du chun an setar fad a dhéanú leis an rud sin ort? Tá. Wai, bhí sogam gur raibh daoine bútha faduda an coronavirus, ach níor híl me go amach tosa ina másc. Right, Pato. Sílan gur bíú doin leantará agus beag an chóirle ar húsúd a muhin sin faoi na seachtaí atá rón, cad I ceapan tú? Ok, seo híd trolínte Seán T agus Pato. Iver hain lawer le dinne kinch. So mas rud go tú, sa teach le hain Beiger come character no dinne kinch chun lawertlo agus cáir sin go mór. Well, tú fucking crackáilte. Good. Tá tú ráilo a bheith cainte muhin sin leno chuid imaginary friends. Tá sé sin fucking crackáilte chean. Well, actually, mar háann sé Pato cáiríonn sé go mór. Fuck's sake. Okay, nan van rai. Ever do gin íirecht an joke is fearr le immertas focail an chamu. Se, puns. Hang go bheith meid de meánse. Ó se, ní chreidir tú an mochocháin a bhí orm nar a thuúla me an mó canílach gan bhríthar éist.
All right. Cén bhachúchan. Déistin. All right. Okay, Maciansa. Arhulu tú faoin bhíoclór cannabaloch. Níor thuúile. Bhaintse placasam. Anna bhaith chean. Ó se, tá scéile gom. Bhfuil is agad gur go bhhaca síl na Gaeilge é seo ar fad a teacht an méidir tá san nuacht agus coronavirus agus gahart. Bhaca? Ó se, chonig. Sure, cén tanam atá ar an áit as a dánach sé? An sin. Se, an sin. An sin, an... fuck it. Arvin sé seo níos fearr de chanú chéine chean. An sin. An bhá. Ja, sin rud eile. Beidir go mbeadh sé bhanán scill nua ólam. Ó se, ba sé sin go híntach. Ja, scill nua beidir or sé fica sús nó dúint mar sin. No, beidir go mbeadh bhanán an bod a caint a ólam le gceart a chean. Gur mágad Pato. An sin a gceann, caiiciise nó séhí nó cecha fad is a bhairnse, béis scill nua agat I de fóca. Beidir go dócha sé níos mó am arta sin a ólam. An bod a caint. Okay, gur mágad. All right, okay. A riúisle gur a míle maithigi as ach túnálasteach agus feicim muid an céidir ar a thu le cúna na néthe. Sláán agaí.